Involvement yethu ne-Seven Stars yi-community engagement. That's the most important thing, community engagement, and to actually try to help out where we can. You understand? They're also helping us out ngehlobo lokuba igama lethu noko balibekela phambili igama likaTwiza. Silapha nje ngoku sizoxhasa, zikhona ne-staff members ezikhoyo kuzobukelwa sixhase iteam. Sibone i-potential enkulu futhi sibone i-potential enkulu kambe sinazo nee-programs ze-community engagement of which iteam yalapha ekuhlaleni lena esibonile into yobana noko singabeka into esinoyibeka noba incinci noba inkulu kangakanani na. Yes, sikhethe bona, zikhona kodwa ezinye iitim but ke siphume nabo nje ukuxhasa, sibonakala nalapha emphakathini. Eyona nto kuthi esifunayo kubonakala kubantu baseKomani nangaphandle, bona ke bayaphuma. So ngabo ke abantu abaveza igama likaTwiza kwezi ndawo bazihambayo. Yes, future plans zethu nge-Seven Stars kuqhubekeka inkxaso bhuti omdala, kuqhubekeka inkxaso, ukukhuthaza where we can, bakhule. Yeah, nantso yona nto esiyifunayo, uxhasa bakhule, kubhekwe phambili. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.